Аҽырҩра, аҵәыршәра, ҽыла ампыл асра уҳәа ҳажәлар жәытәнатә аахыс изызҟазаз еиуеиԥшым ахкқәа рыла есышықәса араионқәа зегьы рҟынтә акомандақәа алархәны Бзыԥҭа ақыҭан аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҽыбӷаҟазаратә федерациеи русеицура иабзоураны аԥсуаа ҳзы ас еиԥш иалкаау ахҭысқәа адунеи аҿы инарҭбааны аларҵәара роуеит. Убас сынтәагьы ааԥхьара рымоуп ателеканал «Конный мир» еиԥш иҟоу еиуеиԥшым амасса информациатә хархәагақәа. Апрограмма иалоуп 1200 метра инаркны 3200 метра рҟынӡа аҽқәа рырҩра. Уи азы ашьацқьа злоу аҽқәа рыдагьы идәықәҵахоит аҽааӡаҩцәа ҷыдала Урыстәыла ирааӡо иреиӷьу аҽыҩқәа. Ибзианы имҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҽырҩра ҳҽазыҟаҵан ҳауп, ҳаипподром рызегьы еиқәшәоуп, ҳаҷкәынцәа ргәалаҟоуп, ҳаидгыланы аҽырҩра мҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҽырҩрагьы бзиоуп, аха зегь раҵкьыс 25 шықәса аҵра убри иадҳәалан иахьаҳҵо агәызҳара ҳазшаз иаҳа иҵегьы ҳаиҭоит азаҳа, аҽыбӷаҟазацәа ракәзар, машәыр алԥха рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Краснодар, Ростов, Пиатигорск, Москва. Урыстәыла акырџьара ҳара ҳҽааӡаҩцәа рыҽқәа ықәгылоит. Сынтәа еиҳарак қәҿиарала имҩаԥысит аԥсуаа рзы аԥхынтәи аҽырҩратә аамҭа. Уи хацыркын Урыстәыла ахада ихраҿ агарала. Уаҟа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахьӡала иқәгылон ҩ-ҽык, иагьааныркылеит актәи аҭыԥқәа. Семион Толстопятов иҽы Конрад Лорд ахьы иаԥсахеит, иара убас араӡы нагеит Ахра Ашәба иҽы Фаст Кьорл. Фаст Кьорл нас аԥхьаӡа сынтәа Краснодар, открытие Краснодарского ипподрома, приз вступительный ҳәа иоуп, убра нас аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит, нас уа раԥхьаӡа уажәы нас приз президента Российской Федерации 10 июня имҩаԥысуан. Убри иалагӡаны, убри иахьӡартә еиԥш, акы-ҩба аҽырҩра иахысроуп аҽы, нас убри аҽырҩра аниақәшәарацы азыҳәан. Уа ҽы бзиақәа, ҽы ӷәӷәақәа аан Урыстәыла зегьы, нас убра аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Нас уи ашьҭахьы Краснодар иҩуан, приз министра сельского хозяйства Российской Федерации. Уагьы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Афедерациа аиҳабы Аслан Еснаҭ-иԥа нас ҳаԥхьа дгылоуп, абас ишахәҭоу зегьы, нас ари аҽырҩроума, аҽырхәмарроума, аҽыбӷаҟазара, ампыл аҵәы зегьы нас ишахәҭоу макьана нас ибзианы иааиуеит. Иҵегьы нас еиӷьхап, иҵегь ибзиахап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, иманшәалоуп, иахьа ҳабзиоуп. Уажәы Ахра Ашәба иҽы Фаст Кьорл Аԥсны имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаратә ныҳәақәа ирылахәзаауеит. Анаҩс Краснодар, ҩаԥхьа аиааира ҿыцқәа ирзықәԥоит. Иалкаатәуп изныкымкәа аиндаҭларақәа рҿы аиааирақәа згахьоу Беслан Аԥҳазаа иҽқәа. Аҽы ауаҩы ишьалоуп рҳәон ажәытәан. Уи иҷыдоу ахылаԥшра аҭахуп, иамоу амчи алшеи зегьы адәаҿы иаанарԥшырц азы. Кәтол ақыҭан ари атрадициа иацҵаны иааргоит иахьа аҽқәа гәык-ԥсыкала бзиа ибаны, рнапы агмыжькәа ирхылаԥшуа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа қәыԥшцәа. Ҳара ҳқыҭаҿы дҳамоуп аиҳабы абырг Ардон Гәаланӡиа, зыӡбахә сымоу, уи иара дҽыбӷаҟазаҩын. Иҷкәынцәагьы аҽыбӷаҟазара пату рзақәуп. Рааԥсарақәагьы ирацәаны иадуп ақыҭа азыҳәангьы, иара сара сахьцогьы аицныҟәарақәа рҿы. Абри имаҭа дыҟоуп, Инал ҳәа. Мықә ашҭа аан аҽырҩра мҩасуан, шықәсқәак раԥхьа фынтә актәи аҭыԥ ааникылеит. Дқәыԥшуп, дхәыҷуп, изҳауеит, изхәыцрақәа убыс еиԥш иҟоуп, аҽы уаҩ иԥсы бзиа имбозар, аҽы изныҟәгаӡом, аҽгьы дагьашьҭалаӡом. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла идәықәҵахо аҽыццышәқәа рыдагьы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны еизо ауааԥсыра идырбахоит аҵәеигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи. Уаҟа рбаҩхатәра аадырԥшуеит Лхааи Очамчырааи рҽыбӷаҟазацәа. Ари еицлабраӡам, еиҳарак ҵакыс иамоуп аныҳәатә гәалаҟазаареи аԥсуаа иаҳтәу ахәмаррақәеи рӡыргара, иҳәоит афедерациа ахада Аслан Камлиа. Гагра араион ахадара ҷыдала иазнеит ари аныҳәа аиҿкаара. Убас арҭ амшқәа рзы иргылаз асценаҿы ицәырҵуеит аԥсуа шәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Еснагь еиԥш уажәгьы ауаажәларра еидызкыло, алахҿыхреи аибабареи зцу Аԥсны Ахада ихраҿ агара иазку аныҳәа ирлахҿыхны имҩаԥгахоит.